Kegiatan Lomba Mancing ini kita selenggarakan dalam rangka memperingati hari ulang tahun ke-81 kemerdekaan Republik Indonesia. Namun izinkan kami berterus terang, acara ini bukan semata-mata soal siapa yang mendapat ikan terbesar. Lebih dari itu, ini adalah momen kita untuk duduk bersama, berdampingan, melepas penat, dan mempererat tali silaturahmi antara pemerintah daerah, TNI, Polri, dunia usaha, dan seluruh elemen masyarakat. Bila boleh kami ibaratkan menjaga Kamtibmas itu mirip dengan memancing. Sama-sama butuh kesabaran, sama-sama butuh ketenangan, dan kejelian membaca situasi. Bedanya kalau memancing kita berharap umpan segera disambar. Kalau menjaga keamanan kita justru berharap semuanya berjalan tenang dan damai.